Ati mwiriwe mwake, karibu kuri channel Dieudonne ND. Akazina banyitwa Nijimbere Dieudonne. Ngo ati uri mushasha ntibagire kugira like, subscribe, comment. Utari mushasha nawe ntibagire kugira partage. Ati rungikira mugenzi wawe kugira nawe nyene ashobore kumenya ukuri. Ati ukuri aho kuri kubera nta handi, naha nyene. Ego, no munsi ngoma ndakubaze akabazo ngo ati burya ngo amatora agufasha iki? Amatora ni iki kuri wewe? Burya ngo ati mu Burundi hariko haraba amatora, mbega urabizi? Mbega uzokora iki? Wipanze gute? Ngo ati ushobora kuba mu mugambwe, ushobora kuba wigenga. Ngo ati vyose ni vyiza, biva kuri wewe. Ego, biva kuri wewe. Ikintu nyamukuru umuntu wese akwiye gutahura nuko yuko ngo ati burya amahoro, umutekano, iterambere ni rya twese. Kandi ikintu nyamukuru ni kuvuga ngo ati ndafise ngo ubwigenge bwo gufata ingingo ziwanje. Hariho amavideo amwe amwe ugenda urabona, ukabona abantu bavuga nabi, bavuga ukundi kuntu uko nuko. Mugani burya ngo ati ufise ishimo ryo kuba Umurundi, vyose ngo ati nubusa. Rero ndakwifuriza yuko nawe wogira ishimo ryo kuba Umurundi, ishimo uhagazeko ryo kuvuga ngo ati icuri uragitahura, kandi nta wundi muntu yoshobora kuza kubwira ibinyoma ngo bisambure ukuri kwawe. Ndakwibutsa yuko ngo ati ukuri nta handi kuri, ngo ati naha nyene. Ego, ni kurungikira n'aka kavideo mugenzi wawe kugira nawe nyene ashobore kumenya ukuri aho kuri. Burya Dieudonne Nahimana niwe navuga ngo ati jewe simbuza umuntu ari mu migambwe gutora abo mu migambwe, jewe gusa ukuri kwanje nuko turi kumwe urantora kugira ngo ati twese dutere imbere mu buryo bwiza, mu buryo buto butahuritse kandi buboneka. Ngo singomba ko wotora umuntu utazi imigambi yiwe, maze ngo tine namba ziwe, ngo ati jewe ndi ngaho, nkeneye umwanya uwo ari wo wese ngo uzondonka. Ngo ati ni ibintu vyiza mbese na ntuzenya Kombozi agwanira ivyiyumviro vyinshi, ni ibintu vyogufasha, ni ibintu biguha inzira nziza zo gutera imbere nawe, maze n'iyindi migambwe itandukanye. Ngo ati intsinzi 100%, ngo nta bundi buhinga. Ego, sinze kuvuga gusa ibintu vya politike, ahubwo ndiko ndavuga ngo ati wewe muntu, wewe kubera burya ngo ati bagwanira wewe, niwe bagomba gufasha. Ubona ugomba kuja he? Ubona ugomba kuja he? Ngo ati burya ingingo zawe zose ni wewe uzimenya, ni wewe umenya ingene ushobora kujijera. Abaguserukira baraguserukira, mugani baserukira ivyo bazi wabahaye, ingorane woba ufise. Rero kwitahura ni kumenya aho uhagaze, ati ni ibintu bikomeye cane kuri wewe. Ego, burya hari akavideo ndabonye kuri Chimamanda Moses, mugani nako ndaravye ngira imisegonda 15. Hariho n'akandi kavideo ndabonye kuri Facebook ka Simbizi wa Semavumba, avuga ko ivyo bintu nyene Chimamanda yoba yavuze, mugani mu bundi buryo bwiwe nyene uko nuko. Nca ndibaza none kweri nyamba arishima umuntu aba yifitiye, akaryerekana mu buryo nyene bwo kunezerwa, agatamba, akanyukura akaziki. Ubwo ati none se ubwigenge bwiwe n'ubwigenge bwawe nuwo bigereranya ngo ati n'ingene abandi bapanze akarere kabo mu bindi bihugu? Oya, burya ikintu nyamukuru, ikintu umuntu wese akwiye kumenya nuko ivyiwe ari vyone bimuraba, ivy'abandi navyo n'ivy'abandi. Uri kwikinga ngo ati ukaba uriko uranyonga utaravye uriko uraja, usanga wahovye umurongo, wasamariye ngo ati ingene abandi banyonga ikinga. Ngira mu Kinyarwanda bavuga ngo ati ngo igare. Ego. Burya ngo ati umuntu wese akwiye kwibuka yuko ibintu bica ngaha nyene ku ma réseaux sociaux, ngurukana bumenyi, uko nuko vyinshi nama entertainment. Ego, hariho ivyigwa ushobora kurahura ubwenge, ubumenyi, uko nuko ngana. Hariho ibindi usanga nyene ari ama content, ari ama entertainment, kugira nyene bagire baposte, bagire baronke ama views, bagire. Ari nico gituma ndagusaba yuko nawe uza urumviriza mugani. Imbere ya vyose umenye ngo ati ico uri, kugira ntagire ibindi bintu bishobora kuza guhindura ico uri. Ufise ishimo ryo kuba Umurundi, rikomeze. Ntazoza uwundi muntu akwereka ibindi bintu ngo ati bijya ni vyiza, bijya bimeze uko, bijya bigenda uko, nawe ngo ati uce uhuba. Oya, burya nawe urashobora kumenya ukuri kwawe. Si ngombwa ngo ati uwundi muntu akukubwire. Oya, si uko biri, si uko biri. Rero kenshi na kenshi abavuga ibinyoma nibone bakundwa, ugasanga amajwi yabo ageze kure, ama views. Mugana bavuga ngo tukuri, burya ngo tukuragoye kumviriza, ngo tukuragoye ko kugera kure. Mugana umunsi kwageze kure, ngo ati n'ibindi bintu. Ego, akavideo karaka gusa. Ibintu nyene ndagomba ko wovanamwo nivyo kwitahura curi, hanyuma ukagumya ku mutima, ntazogira ibindi bintu, cane cane kungurukana bumenyi, biza bikubesha ukundi kuntu kandi nawe waramaze kwitahura. Iterambere ni rya twese, yaba uri mu wigenga, uri mu migambwe, utari mu migambwe, ukaba wibereye ngaho. Turondera twese ngo ati dushire hamwe kugira igihugu cacu kibe bien. Imbono yo mu 2040 igihugu cifashe, hanyuma mu 2060 igihugu giteye ngo ati imbere. Kandi vyose ngo ati birashoboka, ati vyose birashoboka, twubake Eden. Ego, akavideo karaka kazina banyishwanije imbere Dieudonné. Tuzosubira kumwe nitwabonana.